Trochę cofniemy kamerę, żeby było lepiej widać. I lecimy. Może za szeroko nie będę otwierał, żeby nie było widać przed czasem. Dobra, po kolei. Bluza, pullover, hoodie. Nie widziałem czegoś takiego u nas. Może były. Nie interesowałem się. Rozmiar L powinna pasować. No nie ma źle. Co tu dalej? Jakieś pudełko. Co my tu mamy? Pudełko z kremami przeciwsłonecznymi, chyba filtr SPF 15. Wszystkie takie same chyba. Kremy średnio mnie interesują. No, co tam dalej? Pudło jest wielkie. Metr długości. Co my tu mamy teraz? Uniwersalny zestaw ładowarek. No, całkiem przydatne. Jak na początku nie jest źle. Jakiś kabel USB. A nie. To będzie opaska magnetyczna jakaś, czy tam sportowa, ale mam już smartwatcha, więc nie jest mi potrzebna. Siboda zresztą. No ale dobra. Opaska, później się jej przyjrzę. Teraz największy element w kartonie. Największy element to plecak. Chyba już go ktoś otwierał, więc to pewnie jakieś faktycznie ze zwrotów będą, tak jak zapowiadane, ale wygląda generalnie na nowy. Może się komuś kolor nie spodobał. Ja tam dla niego jakiś użytek pewnie znajdę. Mamy tu coś jeszcze? Ładowarka Philipsa. Już taką mam tak naprawdę. Nie polecam akumulatorków Philipsa. Bardzo kiepskie. Na szczęście nie ma ich w tym zestawie. I ostatnia rzecz. I to będzie chyba hit tego boksa. Kurczę, nie spodziewałem się. GX80H. Co prawda wypadłem trochę z obiegu, jeśli chodzi o aparaty, bo Samsung S7 sobie radzi z nagrywaniem filmów i robieniem zdjęć, ale bardzo miło ze strony iBoda. Zobaczmy, czy jest nowy, czy używany. Ja, ktoś otwierał, więc pewnie używany. Foliki lekko podmiecione. Pozwolę sobie odłożyć. Już wracam. Wygląda idealnie. Mam nadzieję, że działa. Chyba opłaciło się za 439 zł. Pozdrawiam.